Kadom nanglitum 1974 Labangso ningkan hello Karbi oldest ethnic festival mate Karbi Youth Festival kepangcheng pona ningkan Labangso Karbi Youth Festival Kopi phan lo lapen kunat pensi Labangso Karbi Youth Festival nang keklang lo pini Penang an Labangso Allah maputak Penang an Karbi aratum kachinine tum dok pigla pining 2024 Labangso Karbi Youth Festival 50 years golden jubilee anang chok tang lo Kumat kamatha abidi pensi Labangso Karbi Youth Festival Penang an adang pirthi adang pachet thang lo Lasi pini Labangso avideo long short history of Karbi Youth Festival koson sina pangcheng ma pini Labangso video long chithan pon lo na tangte video le pangcheng lo na KYF ke pangcheng lake Roman script ajone pen starting ke India independence long le aprang penta Karbi tum ke Roman script areng ke lok tum script pen se tok pon bom la pendet India independence long that api 1960 lom Assam government pen Assam long official language act ateng pen Assamese official language jirai pon der lo as 1960 lom autonomous district council 6 schedule area ki do akai Karbi tum Labangso official language aputhak protest lo bonta Assam government tuman kor kridet lasi Karbi akai lapen ke KSA tum Labangso official language aputhak chisong bom wang bom lo 1974 ke Penang an kachisong roy inhi tum phan phatek jail thapon lo laso jail ki do bom uno hosi roy inhi lapen ke arisang ho tum Karbi cultural Karbi rusonim sorong aje paching tho nang po puwa bidi nang pahachelo lapan ke Labangso 1974 husi Karbi tum Roman script implementation ta long pon lo kasi Karbi tum ke non puta Roman script English alphabet si tok pon bom lo Karbi tum ke hako penda inglong akheso chutiki phejo aso laso katiki pesi Karbi tum ke Karbi cultural tradition en pon bom lapan ke pachet pon bom Karbi tum first celebration lake rong kel pensinang pangcheng lo Labangso hu lake anam long hil jume chuhang ningkan arjon Karbi tum phan ke prai ji phan pen ke ningkan arjon ki mission ji phan ladet pen ke botol ki kul rong asor mate Karbi richo rong arak tum botol ki pha kam klempo ladet pen ke botol alun sai ka chutiki ji phan mission ave ke papi ji phan ardompo lapen ke sai ka tiki chili kirik ahur bangke ritnong chingdi ha hai klempo lapen ke terang atum ke kan hen ubahi ke en lengpum sokton hai sme klempon po lahai ke paching thur traditional dance ha hai ardi ki piji phansi Labangso Karbi Youth Festival pangcheng ponlo ladak photo long ki do tum hello Karbi Youth Festival ki pangcheng atum roing hi parirong pi Lawrence teron ha hai tumlo Labangso Karbi Youth Festival lake 1974 husi Karbi club rong ni hanglong biponlo hasut kachitong lake club ke thombe pini India arlo inglong akhai tum ang bong pen rong aje ki thenai putang te lake Karbi Youth Festival henlo ake hai roing hi penajok si puthot jet KYF junior Karbi Youth Festival seme nang pangcheng ponthulo Karbi Youth Festival ave aprang ke Roman script aputhak si chisong lo laso penajok arkoi 30 1977 hot KCS Karbi Cultural Society sitame ame hang pathek pomlo kecheng si ame phu lake lumse timung hello lapen ke chun bang ke roing hi hello 1974 si Karbi Youth Festival bipon pangcheng lo bonta hasuhut KCS Karbi Cultural Society avideo lang posi hasuhut reception committee pusi do chotlang 1975 hudang ke club tumangbong pensi pachepati ponlo hasuhut club odo dilai borjang dipu jirikindeng lapen ke bothat langso lungse timung pensi hasuhut 1980 anta kangsai ponakam klempon don akai Karbi Youth Festival lake difu tara langso longsi bipon thi bonta hasuhut lake ahawalong ta bipon 12 lapen ke 13 Karbi Youth Festival lake bukulia longsi bipon hasuhut amai phulake Dr. Janta rong pihan lo lapen ke 1991 bang ke Labangso Karbi Youth Festival nilitum chukti holalong seme nang bipon lo lasi pining an bang ke Labangso Karbi Youth Festival 50 years an nang chok tang lo aningkan bang ke Labangso Karbi Youth Festival February 15 to 19 siki bipon bonta pining 2024 lake Lok Sabha election mate MP election ke do kok penajok January 12 to 19 si bipon lo Labangso KYF along no thengpi alaf tara langso lahai kilang no nang jikali piso ke hang bong oi alun redong chingdi rong ketong lahai kachini dun ji phanle idun mang sikene juita juinanji lapen ke lang talang dun anji lapen ke main important thing mang ke methang pindeng sumpot chingthang pami penle kidun bang sikene lapen ke isi important mang ke President of India Draupadi Murmu ta bangji lasi kadoko be phanta Karbi Youth Festival kadom pi pajero lasi nilihin pen Labangso KYF short history lansi thanpon thek cholo see you in next video thank you so much bye bye kadom